بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мен демекші болған гипімне бір қысы өлен башламақчы. Бір езіда нұрғын мұсылмалла яшайдыкен, бұ езіда бір бәгвакен, яны шу ездікіләнің ки чуңы беге вәшіндақла башлықның орынды ки бір адам. Бұ адамның ки бір түгісі вакен де, бұ түгіні әр дайым бұ адам бір қотанда бақмай, Сырт қойу етілікен, қойу еткендің кейін, бұ түйге кішілерінің ке зыраатлары, бағылары, зады әм мияды отылап үріп, нұрғын зыраатлыны, бағылыны бұзу етіпті. Бұзу еткендің кейін, бұ жамаат, бұ езі қалқы, шуәді ке имамығы шикайет қыпті. Мәсіттің имамыға. Ой, имам ақыным. Мұшында біздің ма бегімнің ке түгісі зыраатларымызды бұзу әтті, бағыларымызды бұзу әтті, шуңа бегімгі бі геп қисақ, түгісіні онда құйу әтмесе, қотанды бақса, деп бұ тәләпні ұттырып қиапты. Шына оған имам ақырым, әмміңла мән білен біргі барамызла бегімнің яныға, әмміміз біргі басақ, мән бегімге бұ гепні дәй, жамаатның тәліпе деп ұттырып қияй дегенден кейін, Бұ жамаат әміз құпап, бұй ашында қылы, әміз біргі барлы дейшіп тұ. Бұла вақытын дейшіп, итпақлашқан күні имам ақыным мәсіттін шықып, жамаатынды башылап, бегімнің үйгімен ұпты. Елді кетіп ашқылшы, әр адам, бұй мен бір адам тұсам, мен бамығанға бұ бегімге кеп қиғын болмай қаламты, мен бамысам нен бопты, ішімні қылып алай. Мейлі о бәгдің қоқығалықтың болсын, яки үзінің ке ұшақшы ек ішлерінің қылыш үшін болсын, бір-бірден соғырлып қағын тұрыпты. Имам ақыным менің кейінім жамаат мен білен білі әдіп мен ұпты, ақырыста бұ бәгдің үйгі беріпті. Бәгдің үйгі беріп ішкіні қаққан дейін кейін о бәгі шықыпты. Шықып, ә, имам ақыным кеп қаплығы деген дейін кейін, Вай мұшында сылының бір түгі вакен, бұ түге кішілерінің зыраатларыны, етізліқларыны, бағыларыны бұзу үтіпті. Шоу мен жамаат өлен келдім, мұш жамаатының шикайеті вакен. Дегенде кен о бәкубап қені жамаат деймеш. Имам ақыным кейініп қарса, бір мұ адам йоқ. Жамаат йоқ. Бұрын шикайет қиған жамаат йоқ. Шоу мен имам ақыным немі дейшіні бөленмей, Вай бігім сылының түге қанда түгейті, яны әкек мүті шіміті деп сұрапты деген бір вәқәлік ба. Бір қысы ба. Бұ қысыды ке мәқсәт ғай нем о дейсе, инсалла, мәлім жамаат, мейлі біз олайлы, мейлі башқа әр қандақ бір қалық осын, өзінің мәлім шикайеті, яки дат пәриятлары, мүшіні еткіз үшін, Өзінің ғайысы кейтіш үшін, мәлім бұзғыншылықтың ке әскеліктің алдын әліш үшін бір яғы атланған болса, чоқым әміз шо бірге атланып, бір елда мұстәккем тұрып, әркет қылыш керек. Әгер ашындақ болмағанда, құдды бұл бігімнің еніғі имам ақының беріп, енді адам тапамығандек, бұл жамаатшілік ішідікі етекшілі, Мейлі ола партия болсын, жәмиетлі болсын, әхлілім болсын, кейінде жамаат болмыса, халық біргі болмыса, өзінің демекші болғынны, ғарызыны, давасыны еткіземмейді. Хәр адам, вай, мен болмысам, іштоқтап қаламты, мен болмығанға әваз етмей қаламты, яны бір мұншы адам бағу деп ойлышы мүмкен, лекін әмілиетті чо, Шиланың бір адам мұшындақ ойылды, шоқым ішкінші адам шықыды, үшінші адам шықыды, оныншы адам шықыды. Мұшындақ біліп, ақырыста бұ даваның кейінді маңдығалла, күш шықырдығалла,
özünün hayatını bağışlayan Allah'ın çoğu sahne nâit çeklik okarıdı. Her kandak iktidarlı kumandan bolsun, her kandak iktidarlı yetekçi bolsun, yolbaşçı bolsun, onu kollaydıgan, keyindin ağışıdıgan halık bulmuşsa, o iktidarı nöl giden. Hiç çıkılanmaydı. Şunun için cemaatlerimiz, halkımız, bugünkidek vatanımızda muşundak ığır zulüm bulavatkan, ığır musibet bulavatkan muşundak günde çokum biz yolbaşçılarını, yetekçilerini, o kaysı cemiyet, kaysı teşkilat buluştun kat'i nazar, zalim karşı, Xitay karşı hareket kılavatkan her kandak şahsını kollaş her bir mezlumun mecburiyeti, mesuliyeti. Ve bunu başlıkla kıyson, yetekçilerle kıyson deyip taşlap koygun tutsa, ahırıst o başlıkçı, o yetekçi yalğız kaldıgan, kıygan gipinin turvanmaydıgan haletçi o şekilindu. Şunun için, bütün karındaşlarımızdan, halkımızdan bugünkidek muş zulümü karıştırış için her adam özünün kolunun ne mi kese, şunu ço işiltiş lazım. Kandak kılıç iktidar olsa, şu iktidar ne? Muşu yolda, zulüm karıştırış yolda çokum çıkırış lazım. Meyli o faaliyetle, kandak faaliyet buluştan kat'i nazar, meyli namaşla olsun, namaş kılıç, arkılık, zalim karıştırış olsun, meyli cinas yazış arkılık olsun, meyli teşvikat arkılık olsun, meyli imza toplaş, ya ki guvalık bir iş arkılık olsun, her kandak faaliyet ki çoğu, canlık katınış gerek. Muşundak katınışka vakitte bizim gipimizin kılavatkan, bizim hizmetimizin kılımız deyip kucavatkan, meyli devlet olsun, devletle olsun, meyli teşkilatla olsun, bulanın hareketi canlık buludu. Ulan taşlap koysak ço, İmam Ahun'un beginin aldı da, kıyınçlık halet kepkagan dek, teşkilatla, yetekçile, ehlilimle olsun, hemiz ço, keyinde eğer kollaydıgan küçü olmasa, kolluk uçuna aşında her kays yüzünden işe ulan bobkesi ço, bununki kıygan gibi, kıygan iş hareketi cansız okkarıdı. Bu teşvikatla neç vaktin bir bulavatıdı. Lekin bunun karta bir kısım bizden halkımız dindar halkı oğaçka, Müslüman boğaçka, bir kısım dindar halkımız işi de, vay bunun nin paydası ola. Nurgulları hudde bu kapırını kapırı şikayet kıygan dek işken bu. Kapırı şikayet kılsak nin paydası ola, Allah'ın yardım bulamı, zaten bizge Allah yardım birdo, başka hiç kandak kuş bizge yardım bemeydo. Dep, muşunda karaş yak muş düşünce ulan, bu işler atlanma vatkan, kuşkama vatkan, ademle yok emez. Ben bulağ deydiğinim çokum Allah subhanehu ve ta'ala müminlerin ilgisi. Müminler yardım birdo. Allah'ın yardımını kütüştün zor ibadet yok. Bu imanımızın bir kısmı. Lekin bu mesuliyet bizninki bütün dünyadaki insanlığa zulüm ne? Tunutuş, zulüm karıştırışka başkalarının çakırışını bu çeklemeydi. Allah subhanehu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'de La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Ve kana Allahu semi'an alima. Yani ayetin kısqış tefsiri ne modisa Allah yaman söz qilishni qat'i yaxshi ko'rmaydi. Yani zulm qilingan kishilardan boshqa zulm qilingan kishilardan boshqa odamlarningki xalqni yoki qandoq odam bo'lishni qat'i nazar ayiblishini, tillishini, uning rasvo qilishini, uning badduo qilishini cho Alloh yaxshi ko'rmaydi. Lekin zulm qilinganlar cho desa, zulm qilgan odamningki zolimning ustidan shikoyat qilishi, uning zulmini tuntishi, uni rasvo qilish kutishi, badduo qilishi bularning hammasini cho Alloh suydigan, Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan amal dedi bu oyatda. Shuning uchun mush oyatga Allohning mush buyrug'iga amal qilish uchun shuqum biz mazlum bo'lgandan keyin zulüm kılınıvatkan halık boğan dikenmez elbette zalimin üstüne şikayet kılış, bu zalimini resva kılış, bu zalimini bütün insaniyetke tunutuş her bir mezlumun çoğu mesuliyeti, mecburiyeti. Biz zalimini şikayet kıysak, zalimini beddua kıysak,
bütün insanga bularının kılıvatkan eskiligini tunussak Allah Subhanahu ve Taala'ga ibadet kıygan bulumuz ve şundaklı muş ayetinin hükmü geçiyor emel kıygan bulumuz. Resulullah'ın hayatı karaydıgan bulsak Peygamber Aleyhisselam'ın ki hayatı da bir vekalik ötken. Bu İslam tarihi de tarihte Hilful Fudul de atalgan bir vekalik. Bu Hilful Fudul diyen ne mi o? Kandak bir teşkilat, kandak bir uyuşma diyse bu Yemenlik bir adam bulup Zübeyd deydiğen bir şehirden kegen bu adam Mekke'ye malum satırganga ticaret mallarını elip kegen deydi. Mekke gelip Vail ibn As deydiğen bir adamge mal satkan. Mekke'deki çok ticaretçilerin biri. Mal satkan dinkin bu adam o Yemenliknin pulunu onu biçare garip görüp musafir görüp çoğu beygin unumgan deydi malının pulunu. Şunu olan Kureyş'in katıvaşları çoğunlarının yanına verip bu adam şikayet kıygan. Minin pulumunu beğenmedi. Mal satkan tem, satkan malının pulunu beğenmedi. Dep şikayet kıygan. Şikayet kıygan dinkin Kureyşlikler bu Vail ibn As diyen katlı bir çoğun bayı oğaçka, ticaretçi oğaçka bu adam gücü künel bölmügen bu adamın talepini red kıygan. Şunu olan bu adam Zübeyir ibn Abdülmuttalib'nin yanığı berep bu aşı Resulullah olan uruk tukkan Resulullah'ın tağısı orundaki adam bu adamın yanığı verip şikayet kıygan. Vail ibn As mal satkantın malının pulunu beğenmedi. Degen dinkin bu adam bir netçe ben o Haşim kabilesi ayo bir netçe Mekke'nin çoğunlarını yığıp şunu olan hemmisi Vahir ibn As'ın yanığı berip onun yakısını tutup neymiş ki sen ma musafirinin ki meranın pulunu beğenmedin deyip onun pulunu eppegen. Eppegen dinkin bula Abdullah ibn Cud'an deydiğen bir adamın üyge yığılıp muşu çoğunla bula bir kilişim tüzgen. Manı bu kilişim İnsaniyet tarihindeki en birinci katımlık insan haklarını kogdaş kanuni, insan haklarını kogdaş tüzülmesi deyişki buludu. Bula bu kilişimde ittifak gelgen. Ne mi ittifak gelgen deyse, Mekke'de her kandak adamın zulüm kılınışına biz yol koymayız. Meyli Mekke'de yaşaydık Allah olsun, meyli sırttin kegen musafırlar olsun, hemisi erken adalet asırı yaşayarak bir yerde kandak adam bulağı zulüm kıldıken biz zalimge ortak birgi karşı durmayız dep kilişim tüzgen. Muş vakitte Peygamber Aleyhisselam'ın yeşi 15 yaş vakitte. Peygamber Aleyhisselam kiyin, peygamber boğandın kiyin 25 yıldın kiyin, yani 40 yaş vakitte peygamber boğan, peygamber boğandın kiyin muş hakti ne mi digen deyse Peygamber Aleyhisselam لَقَدْ شَهِدْتُ مَعَ عُمُومَةِ حِلْفًا فِي دَارِ عَبْدُ اللّٰهِ بْنُ جُدْعَانِ مَا أُحِبُّ أَنَّ لِي بِهِ حُمُرُ النَّعِيمِ وَلَوْ دُعِيتُ بِهِ فِي الْإِسْلَامِ لَأَجَبْتُ. Bu yada ki muhim nokta Resulullah'ın muşsuzu. Resulullah küçük vakti de ki bu vakalıkların gibini kılıp ben tağıllarım bilen birge Abdullah ibn Cud'an'ın üyde bir kilişimin tüzülüşüge katnaşkantım. Ben şu sorun katnaşkallığım ne? Bana nispeten kızıl tügü birilgendim mu? Ebzel yakşı dep karayım ben. O sorun katnaşma, bak kızıl tügünü al digen bu olsun ben kızıl tügünü taşlap, şu sorun katnıştım. Yani Araplarda bu kızıl tüge nait bak kımmetlik. Başka tügünü 10 bin köyü alsa, milyon kaldıgan muşundak tüge şu zamanlı da. Demek Resulullah'ın muşundak bir sorunu küçük vaktiri katnaşkallığının ne kadar şeref hiskiyallığı. Ne kadar çok bir yakış ışkıyla şirikleşkentim de bunun pekirlengenliğinin delili bu. Bunun dinkin ki söz çoğu ise eğer ben muşunun okşaş yani zalim karıştırdığın mezlumun hakkını elişka birleşidigan kilişidigan muşundak bir kilişim hazır aşındak bir sorunu çakırılsam, muşundak bir kilişimi çakırılsam, elbette ben evaz kuştum, elbette katmıştım davadır. Demek şu hemisi müşriklerdi, şu öz vaktidir şu kilişimin tüzgeller. Şu kilişimin meksidi, gayesi, zalim karşı duruş, mezlumun hakkını ebbirişke,
insanların birleşip durup çıkışı boğaçka Peygamber aleyhisselam peygamber boğandın kim mi ço? Manı men hazır mı? Muşundak zalim karıştırdıgan, mezlumun hakkını koğdaydıgan muşundak bir kilişimname, toktam, tüzülme buldukken men bununla karıştırıp müşrik ulamdı. Ya nim bu işten kat'i nazar bunun katnışman diyenge. Demek İslam'ın ki en büyük gay maksatlarının biri zulüm karıştırış. Zalimini karıştırış, mezlumun hakkını epiriş ki çoğu kuşaş. Tırışçallık kılış. Müşündek boğun iken biz bugünkü dek günde Kıtay'dak bizge hatta bütün insaniyetinin işi de bizge zulüm kılıngan dek zulüm kılınıvatkan bir insanla yok. Komünist Kıtay'dak insanı zulüm kılıvatkan hiç kandak bir hakimiyet belki dünyada yok. Biz bunu bilimiz biz çünkü şu zulümlü anlavatımız, nurgullarımız köygen, hem küravatımız. Muşundak bir zalim karıştırış için bugünkü günde biz çoğu her kandak devlet olamdı, şahsı olamdı, her kandak teşkilat olamdı. Bunun olan hemkarlışış şu zulüm yoktuş için hem demde birlik çıkırış bu Allah Subhanehu ve Teala kat'i şeriat şeklimeydiğen belki bunun bizim buyruyduğun, kızıktırduğun bir iş. Şunun için biz bulavatkan bu faaliyetlik karta şer'i tarafından kanda doğru olamdı, hata olamdı kanda hata olup kalamı bu de bunda bir kallımızdaki hata çüvenciler bilen mehrum kanmayla bunda kışlık katnıştın. Umumi hemimiz şu bunun canlık katnışımız gerek. İkinci bir nokta yani bazı karındaşlarımız vay bunun ne faydası var? Namaz kıyganının ne faydası var? Mesela ya ki imza toplaganının ya güvalık belgenlerinin ne faydası var? Kuruk yep hemisi iş emniyette emni iş kılışımız gerek. O bu diyen geple ölen nurgun adam yürüydü hiç kandak emni iş kılmay. Emni kılıvatkan hiç kandak iş yok. Lakin fakat eğizdi ço emni iş kıysa kurdu. Bu kuruk yepnin ki namazının ki ya ki imza koyganının ya güvalık belgenlerinin ne faydası var? Kıtay bunu biz onda kılmadık. Yok dedi tükürdük o. Degen mandak bir şübhi bilen ya bundak bir çüşencimizden ne kadar tüvelliginin sebebidin manda deydiğen kırındaşlarımız mı çoğu cemiyet tıba. Emli işgilimiz degenle neymiş kılalavatımız? Bunu kılmayımız degen hiç kişim yok. Hem medemden işgiyosu var. Lekin hiç kişim bir iş kılanma avatıdır. Yüzümüz, ağzımızda kuruk yedini kılıp emine iş kıysak oldu deyip hiç çıkınmayı yatkan den kolumuzdan kildiğen işini kılışımız gerek. Kolumuzdan hazır ne iş gelse şunu kılışımız gerek. Kiyin vaziyet özgürüp baş kişilerin kıldığın şerait gelken de onu kılışımız gerek. Hazır kolumuzdan ne kez şunu kılış gerek. Gepnin faydası yok o bu. Gepnin faydası var. Gepnin çokun faydası var. Muş dünyada mı faydası var? Kıyamet gündü mü faydası var. Gep kınmay, hiç karlaşmay, faydası yok de jügenden emeli bulavatkan, insanlığa karındaşlarımız kılavatkan her kandak faaliyetki çoğu canlı katmış gerek. Ben bu vakitte bir sahabının ki vekali gülüm bu gipimle bir halkımızga yetkizmekçi bu sahabının vekali gine. Hassan ibn-i Sabit de en madem bölüşü mümkün bir sahabe ötken. Bu şair Adem'ti. 60 yaş kirge vakti Müslüman boğan. Hazraj kabilesinden. Kiyin yana 60 yıl yaşıgan. Bu Adem'nin hiç kandak bir uruş katnaşkallığı, kuluğu bir kılıç ağallığı, kapırlığa ölen kurallık, uruşkallık, doğruluk, Resulullah'ın hayatı yazılgan sihir kitaplarında hiç nasıl yok. Hatta bu Adem'nin ne kadar hem kırkağın Adem boğaçka, ne kadar ihtiyaççallığı, doğruluk malum vekalikler çoğu, ya korkuncaklığı doğruluk vekalikliğe. Lekin bu Adem'nin Allah'a belgen iktidarı şair. Şiirini naiti güzel şiir okuyalaydı. Güzel şiirini bu Adem çoğu yazalaydı. Şunun için Peygamber aleyhisselam çoğu bu Adem'ge her batır sahabeliği kımmıgan şeref geplerini muş Adem'ge kıygan.
Şunun katardın Peygamber Aleyhisselam bu adamga ya Hassan, ay uruşulda, uruş çıktı bu adam mı? Uhcuhum. Uhcu Kureyşen. Uhcu Kureyşen. Fe innel hijaa eşedd aleyhim min er-rashq bin nabl. Ulanı sen şiirini şiir okuş arqalıq veyran qılıb etken, ulanı qattıq sökken eyiplerini, ulanın eskiliklerini ço şiirin arqalıq bayan qıyğın bütün insaniyetke, bütün insanlığa. Senin okuğan şiirlerin ulağı nisbeten oh tek kendin mi kattık diyordu degen. Oktun mu kattık ulağı nisbeten degen. Ayşe Hanım'ız deydu. Ben Peygamber Aleyhisselam'ın ki Hassan Kartep inne ruhel kudus la yezaru yueyyiduk ma nafahte anillahi ve rasulih degenliğini anlığantım deydu. Sahih hadis. Cibril Aleyhisselam seni kollaydı, seni kuşlandırdı. Sen Allah, Allah'ın Resulü için kapırını muşuna sökkenliğine, kapırının eyiplerini, bulanın eskiliklerini, açkallığın için, bu kapırının senin şiirin olan ne kadar açığının kepketkenliği için Cibril Aleyhisselam ço seni kollaydı deyip muşuna diyen. Demek bu adam neymiş kılalaydı? Şu eğizden gep çıktı. Şiir diyen şu gep. Lekin muş gap arqalıq bu adam Peygamber Aleyhisselam'ın inna ruhal kudus la yazalu yueyyiduk degen muşna sözlerge. Hatta yani bir hadiste fidaki abi ve ummi aşına degen yadır va. Anam dadam san fida olsun dep Hassan'ını maktab. Çünkü Resulullah Abdullah ibn Ravah her sahabinin evet bakan şiir, şairini avılını sükeşke müşriklini. Ulanın şiirleri çoğu tazı Resulullah ümit kıygandık avlanı sükenmigen. Hassan ibn Sabit'in evetipte Hassan ibn Sabit çoğu zat ulanın aşu cahiliyet devirdeki şu zamandaki eskilikleri burun uruşlardaki meglub boğalları öz ara hıyanetleri aşu ulanın hemmi eyiplerini çoğu aşkar kılıp şiirge aşını kir güzüp muşunda hecvi kıygan boğa çıkak Kureyş müşriklerde Peygamber Aleyhisselam şunda kursan boğan bunun kıygan işine. Demek, madami ki bizim düşmanımız, bizim ki namaz kılış arkalık olsun, yazış arkalık olsun, teşvikat arkalık olsun, kılıvatkan işimizden bulanın ırkçık girip, ceni çıkıp, muş akbara sahası ki her kılık hizmetinin toktışka, gep kılıvatkanının toktışka, şunda pul kajilip, kuşavatkan yerde, bu işin çokum yakışıkkenliğinin delili. Ay, düşmanın bunun için diyemmeyi, razı olmayı, muşun toktışka pul hajilip kuşavatkallığı her kıl yazgıçılığa sahadaki her kıl insanlığa pul hajilip yüzünün kılvatkan siyasetlerini kılvatkan işlerini bazağı selişleri aklaşlığa kişiler pul yürüp alahidi kuşaşlarının yüzü çoğu ne mi o diyse bizden kılvatkan çet eldeki umumi her kays devletildeki kılvatkan buna karşı herketinin ki ne kadar paydalık bulavatkallığı bulanın ne kadar açık kilovatkallığı bu yolunun tohrikelliğinin delili. Eğer ula hırsan bozsa ite uçak da çoğu mayol hatayken dese kultu. Ula acayip içmiş olduk hem de. Acayip açık kilovatı teşvikatları arkalık nurgun işini yapışka urnuvatıdı. Şunun için bu gep kiliş, nutuk sözleş arkalık olsun, yazış arkalık olsun, kandak iş kimden kuludun ne mi iş gelse şu koldun kegen şülen muş zalim karıştırış bunu bütün insaniyet işte resva kılış bunun etti beşiyesini içinin üze ne mi o diyse Allah'a katlı bir ibadet dişki bulduğun işler. Hassan ibn-i Sabit şiir okuş arkalık karıştırıp diken Mekke müşrikleri gel. Peygamber aleyhisselam şundan maktab diken Hassan ibn-i Sabit radıyallahu anhu ne. Şunun için bu zalimi gep arkalık karıştırış olsun. Yeziş arkalık karıştırışı olsun, namaz kılış arkalık karıştırışı olsun. Hemisi çok mühim işler. Hemisi kılışık dikişlik işler. Ben gipimle ahırsızda yanı bir vakalik ölen gipimle ayaklaştırayım. Bu vakalikte bir kısa bu mu? Malum bir yezdeki halık kat kurgakçılık olup açığaçılıkta kalan dedi. Şunun ulan bu yüzünün başlığı
valisi xalqni sinab biqish. Nima uchun Allohdan bu azob, bu uqubat bizga kelgandi? Bu xalq zot qanday xalqdi bu? Deb sinab biqish maqsadi ra. Men atidim boshlab yug'on bir qozonni cho'ng bir maydon qo'yib qo'yman. Hamma odam o'zidan bir o'zining uydan bir qacha sut chiqib mush qozon qussin, lekin hech kimni hech kim sutni qushayotgan vaqtda birisi-birisini ko'rmaslik kerak. Ya'ni har odam o'z yolg'iz berib bu sutni qush kerak. Sut qushayotgan odam bo'lsa, bormay turib cho qushib olgan niyaqi kim berish kerak. Ham bu ishni kechirib qilish kerak deb mushundoq buyuribdi. Buyurgandan keyin har odam cho bir xil o'ylabdi. U bo'lsa nima? Yizdiki hamma odam bir qachirin sut qushgan yada men bir qach suv qushib qo'ysam chenib qolamti. Oshkor ulab qolamti. Deb qachiq suv olib cho qushibdi. Qo'shnisi mana shunday qildi. Yana bir odam mana shunday qildi. Ya'ni hamma odam oxirida shu salbiy fikr, ya'ni men bir qach suv qushganga shunchalar sutning ichida birqaç suvningki qanchalik bir ta'sir bo'ldi, chenib qolamdi deb mushu aql bilan mush fikr yurgizish uslubi bo'yicha o'ylab qushibdi. Ats chiqib qarasa, u qozonda ling suv tug'an. Faqatlamcho sutning asri yo'q. Shuning bilan bu vali, bu padisha nima uchun bu yurtqa mushundoq qurg'oqchilikning, mushundoq ofatning kelganligining haqiqatini cho tunibdi dedi. Demak, bu yerda xalq cho hammasi mushundoq salbiy. Men qilmasam boshqadan qilib olsa nima ish bo'ladi? Chenib qolamti deb mushundoq yolg'onchilik, mushundoq beparvolik hamma odamning hayotini egallagan bo'g'achqa shu bu xafliq biz kepti deb yakun chiqargan dedi. Demak, bugunkidek mushundoq har xil faoliyat bo'layotgan oldimizda mayli Turkiyada bo'lsin, mayli Yevropada bo'lsin, nima shunmoqchi. Boshqa har xil imzo to'plash, guvohlik berish, har xil faoliyatlar bo'layotir. Buning qarta namoyish chiqish ishlarida Yevropada necha yuz ming odam bor. Aslan hammiyadin kelsa, Turkiyada mi shunda? Hamma odam cho men bo'lmasam odam azob qolamdi. Hamma odam hozir zulmni his qilyapti. Hamma odam o'yg'inib ketdi. Hamma odam qo'zg'alib ketdi. Mendek bir odam bo'lmaganga, mening manda ishim tusa, ya a ishim tusa, bu ishim tusa, u yerda maydon to'lmay qolamdi. Xalq yig'ilmay qolamdi. Unda bo'lgandan keyin men bo'lmasam nima bo'pti? Bir odam ashunda o'yildi, ikkisi ashunda o'yildi, uch ashunda o'yildi, o'n ashunda o'yildi, yuz ashunda o'yildi. Mushnaq salbiy fikr yurgizdi. O'zi ma'lum bir hasd qo'shash, kuch qo'shashdan cho bosh tortdi. Voy, men qatnashmagan nim bo'ldi? Boshqa nurg'un odam tusa, necha ming odam tusa deb mushunda salbiylik bilan mushunda faoliyatli qatnashmas cho xuddi sutning o'rniga suv qo'shgan odamning ishini qilgan bo'ldi. Ashning o'zi shu. Oxirgi natija shundoq chiqdi. 100 ming odam bayadin ashunda qarshilik harakatlarga 10 ming odam yig'ilmasa, masalan. Bu nima degan gap? Men chiqmasam, boshqalar chiqadi go. Men chiqmasam nima bo'pti go? Degan mushunda salbiy iddia bilan cho nurg'un odam faoliyatli qatnashmaydi. Oxirgi qarsa, qatnashgan odam cheklik. Ozg'ina. Biz mayli mushunda faoliyatga jonsiz ashunda qatnashmayli, chuqun biz sutning o'rniga suv qo'shgan bilan o'xshash. Mayli duo qilishdi bo'lsin. Bir ish kirkat namoz o'qib shu xalqimizga, yuzimizga duo qilishdi bo'lsin. Aynan sus qarsak, voy men qilmagan bilan xalq qiladi go. Kishilarga yaxshilik qilishdi bo'lsin. Har qanday bir ijtimoiy faoliyatda, yaxshi bir ishda men qilmagan bilan xalq qiladi go. Boshqa odamlar qiladi go. Degan mushundoq iddia bilan yashsak, mush iddiyaga qarta fikr yurgizsak, oxirgi cho heliq yizi xalqi sut ekilanglar desa
şunun oğruna hem adam süt ekkegendek netice çok gelip çıkıyor. Şunun için umumi halktın ümit, arzu hazır pişecek sonraki yetti. Hüddi bizim halkımız. Makal temsildi bağı bugün. Muşundak bugünkü dek günde, bugünkü dek zulüm, heddin aşkan, düşmen şundak bütün küçüğülen bizim halkımızın bütün vücuttun yoktu men de muşundak hareket kılvatkan şerait asıra. Şukun biz hem yedi ki hemimiz kolumuzdan nimiş gelse şunu kılışımız gerek. Aşındak namaş başka her kandak faaliyetke canlı katmışımız gerek. Bu bizimki meydanımızın ifadeli geldiğimiz yüzümüzün mesuliyetini ada kıyallığımız malum derecede bu olsun mu? Ve şundaklı yüzümüzün canlı hayat kepkeliş için acayip zürür bir iş. İradımızın sunmaslık için muhim bir iş. Hemimiz Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim digendek ve taavanu alel birri ve takva ve la taavanu alel ismi vel udvani ve takullah innallaha şedidul ikab. Sıra yakışlıkka hemkarlışınla. Yardımlışınla özara birisi birisinlige yakışış kılışka. Lekin düşmellik, zulüm gücü yardımlışmanla. Allah Subhanahu ve Teala'nın azabı kattık diyen. Bugünkü dek günde zalim karşıtuğmaslık. Bunu paşkılış, resva kılış hareketleri karşıtuğmaslık. Eşkanda küt çıkamaslıkının üze şu zalim bilen hemkarlışkallıktan cihtak yok iş. Bunu öyleyle. Allah'ın hesabını oylayla. Dünyadaki halkımız aldırdaki hesabını oylayla. Ahirette Allah Subhanahu ve Teala'nın bizden kandak hesap aldığını oylayla. Allah Subhanahu ve Teala hemimizle her kandak zalim karıştırış hareketlerde canlık bulaşka her kandak faaliyetke umumi küçümüz olan vücudumuz olan katnışıp zalim boğun karışlıkını ifadeleşke nisip kıyson hemimizle vatanımız, halkımızın kutuluşu, kutuluş için Allah'a yakış küçük rışkı nisip kıyson. Allah subhanahu ve ta'ala hemen razı olsun. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illallah. Estağfiruke ve netubu ileyk.